chani phunziro lina lopambana ndithu tikuphunzira za Yesu Kristu, kuphunzira Bible ku streams of light ndithu Bible kuwerengedwa. Tione pamenepa pa mafunso amene mafunso akhuza Mulungu. Ndiyete mafunso namba 11 pamenepa tili pa Yohane 14 verse 16 imene ona kuti koma ine ndizapempha Atate ndipo adzakupasani inu Nkhoswe ina kuti ikhale ndi inu nthawi yonse. Mwanjira ina Yesu Kristu apapa akuti ndikupasani inu Nkhoswe ina. Ndi anthu ambiri akamwera mwaona Atate pasa Nkhoswe ina verse limasiyika kuwerengera ndi pamenepo. Apa zaonesera kuti Yesu Kristu akutumiza munthu wina amene ndiye ndi Mulungu Mzimu. Timunengete mwenekale tete unene kuti chimachitika nchani kuti Yesu Kristu achite kufika pamene papa. Tikati tilole Bible lifotokozere imafotokoza mokhala bwino kwambiri. Tiyendo namenepa tikaona amene papa Yohane 14 okay verse 16 akuna kuti ine ndipo ndizapempha Atate ndipo adzakupasani inu Nkhoswe ina kuti akhale ndi inu nthawi yonse. Ndiyete werenge pa verse 17 akuti ndipo ine ndizapempha Atate ndipo adzakupasani inu Nkhoswe ina kuti adzakhale ndi inu nthawi zonse. Ndiye Mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. Now mufuna fundo imene ya Mzimu wachoonadi. Ngati Mzimu uli wachoonadi ndoti mwini wa Mzimuyo ndi iye amene ali choonadi. Ndiye tisayole nato pa Yohane 14 verse 6 Yesu anafotokoza ona kuti Yesu anena naye ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Palibe munthu adza kwa Atate mwa ine. Mwanjirena choonadi chimene Mulungu amafuna apereke kudzera lapansi ndi Yesu Kristu. Ngati kuli Mzimu wachoonadi, Mzimu wachoonadi akhala ndani? Mzimu wa Yesu Kristu. Mwanjirena ndikamanga za Nkhoswe ndi wina mwanjira ina kuti Yesu sakubweranso ngati mene anayendera pakati pa iwo. Yesu akubwera mwanjira ina kuti pamene akubwera pa nthawi akubwera ngati Mzimu wandani wachoonadi ndiye mene ndi Nkhoswe ina. Sakubweranso ngati mwa thupi ya mabwera ngati mwa uzimu. Ndiye chinthu chimene chingatiuze mwana ndi Yesu Kristu anawuza pa verse 17 mapeto. Timalenga verse 6 mativite pa verse 17 akuti inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu. Amakhala ndi ophunzira ndani? Ndi Yesu. Ndi patuno nadzakhala mwa inu. Yesu Kristu amakhala ndiyo koma Mzimu wachoonadiyo azakhala kuzera mwa Mzimu wachoonadi azakhala mwa iwo. Mwanjirena chikuchitika pa china Yesu Kristu akwazaona kuti ngakhale amakhala ndi iwo physically kuti muthupi komana kumwamba azadzozedwa ndi Mzimu wa Atate azatumiza Mzimu woyera amene Nkhoswe ina kwa iwo ndipo azakhala mwa iwo. Icho chimene Yesu Kristu amafuna afotokozera anthu amene wawo. Kuna kwamba ndizapasani Nkhoswe ina kuti zakhale ndi nthawi zonse. Ndi Yesu Kristu pamene amachoka nazo nene ine ndili ndi inu nthawi zonse. So Yesu Kristu akukhala ndi anthu nthawi zonse zera mwa Mzimu wake. Tikana pamenepa Yohane 14 verse 18 ikutuza ifodani sinizakusiyani inu mukhale ana amasiye ndidza kwa inu. So ndi Yesu amene akudza. Nkhoswe ine ndani? Yesuyo. Muchizungana kamba I will not leave you comfortless, I will come to you. So Yesu ndi amene ali Nkhoswe wathu. Nkhoswe Mzimuyo ndi Yesu Kristu. Tipitirize pamenepa 2 Korinto 3 verse 17 akutuza funo koma Ambuye ndiye Mzimuyo ndipo pamene pali Mzimu wa Ambuye pali ufulu. So tikamaona pamenepa Nkhoswe ndiye Mzimu tinaona kale mu msuso wa mbuyomo 1 Korinto 8 verse 6 pamene akutuza funo pali Ambuye mmodzi. 2 Korinto 3:17 Ambuye ndiye ndani? Mzimu. So mwanjirena ndi Yesu Kristu amene abwera kwa ife ngati yani Mzimu woyera. Tiye tione pamenepa akupitiriza kwa mphando ophunzira pa Yohane 14 verse 22 Yudas si Iskarioti ananena ndi iye Ambuye chachitika nchani kuti muzadzionetse nokha kwa ife koma si kwa dziko lapansi. Kuwerenga funso lili chinaonesera kuti anthu asamakhulupirira ndi wina apadera. Iyayi anthu amapesani ndi Yesuyo komano kodi Yesu akabwera azionesera bwanji kwa ife koma osati kwa dziko lapansi. Chifukwa nthawi Yesu akakhala pakati pawo anthu amatha amonda Yesu ndiuyo. Mwana pa nthawi yakuti anthu dziko lapansi sitha mutani kumulandira. Ndi funso lali kuti kodi zitheka bwanji kuti mukhala ndi ife komano osati kwa dziko lapansi. Mwanjina anthu anapesana kukamba Yesu kuti
iyeyo ndiye choonadi. Mzimu wachoonadi amazoda awo Yesu akamazanani za iye mwini. Chinthu ichi samamvesesa ndi chimene icho chokuti zichitika bwanji. Koma osatana abalika kuti kuzabwera Mulungu Mzimu kuti ameneyo ndi ndani. Bwezana funsa tuno ndiye Mulungu Mzimu amene azabwera tizakhala naye motani. Bwezana amafunsa zimenezo koma sanafunsa zimenezo. Funso lawo phunzira lawo lokundesa ona kuti kaveside kawo ka Mzimu kanali ndithu kosiyana ndi mene anthu amachitira ngamaerenga vesi imeneyi. Tipitize nayo pa Yohane 14:23 Yesu kayankha ndino. Yesu anayankha nati kwa iye, ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamukonda, ndipo tidzadza kwa iye ndipo tidzayesa kwa iye mokhala. Mwanjinena ife ndife akachisa chani a Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ndi Mzimu wa Atate ndi wa Mwana. Tiona bwinobwino kuti zinakhala mwanji mwankhandono pamene tikulandira Mzimu Woyera tikulandira omnipresence, tikulandira moyo wa Atate ndi wa ndani ndi wa Mwana. Ichi nchinthu chisisi chimene Yesu Khristu amaulula ophunzira ake. Yohane 13:1 kodi pamene amafotokoza zimenezi chiuchitika chani? Tikaona Yohane 13:1 ndaipa tikutaona kuti koma pasanafike phwando la Paska Yesu podziwa kuti nthawi yake idadza pakuchoka kutuluka mdziko lino lapansi kunka kwa Atate. Mmenemo anakonda ake ayekha a mdziko lapansi kufikira ku chimaliziro amene asakuoneka bwino. Pano nkhani uno Yesu Khristu ndithu pa nthawi imene amafotokoza zimenezi tikawerenga mabuku ona atatu aja Marko, Luka, Mateyu tonena kuti no atangodya mgonero anapita straight ku Getsemani nagwira ndi amachikidwa. Koma tonena kuti no mu buku la Yohane akutiza ife no atadya phwando losiriza ichitika chani panali nkhani ndithu yayitali imene kuyamba mu chapter 13-16 kuzakhala ngati kudukiza 15 kana uzapitiza 16 kenako apita mu Getsemani chapter 17 akupemphera ndi munjira akuyenda nkhanizi zimene akufotokozera anthu amenewa pamene akutani akuchoka pamene azatakwako musadandaule mu nyumba mwa Atate mu nyumba ambiri ndakauza no ndizakhala ndinu nthawi zonse kuzera mwanyi mwankhoso imeneyi. So nkhani ndi imodzi ndithu imene ikufotokozera pamenepa. Ndiye tonene pamenepa tione kufananiza pakati pa Mzimu wachoonadi ndi Yesu Khristu amene ayichoonadi. Tiye tonene pamenepa Yohane 15:26 anati koma pamene wafika nkhoso amene ine ndizamtuma kwa inu kuchokera kwa Atate ndiye Mzimu wachoonadi amene atuluka kwa Atate, iye adzandichitira ine umboni. Mwanjira ina Mzimu uzachita umboni ndani? Yesu Khristu. Tiyendipitizeni Yohane 8:42 no Yesu anati kwa iwo, Mulungu akadakhala Atate wanu mudakakonda ine pakuti ine ndinatuluka ndi kuchokera kwa Mulungu, pakuti sindinadza kwa ine ndekha koma iye anandituma. Mwanjira ina Yesu Khristu anatuluka kwa ndani? Kwa Atate. Sanadze mwa iye yekha koma anachitira umboni Atate amene anamtuma. Mzimu Woyera uchokeranso kwa ndani? Kwa Atate. Okay, sakuzichitira umboni yekha mukuona pamenepa koma no akuchitira umboni ndani? Yesu Khristu. So zimene Yesu akupanga zimene Mzimu akupanga zikufanana. Alright, tionene zimene pamenepa Yohane 16:29 tikupanga ndithu mu New English Translation akunena kuti tangotenga New English Translation ndi masika chichewa na kuti no Yohane 16:29 mutawerenganso chichewa ziveka chimodzimodzi. Yohane 16:29 kuno ophunzira ake anati taonani tsopano mukulankhula zosamveka. Okay, taonani tsopano mukulankhula zomveka osati mafanizo osadziwika. Verse 30 tsopano tidziwa kuti mukudziwa zonse ndipo simusowa kuti wina akufunseni kanthu. Chifukwa cha ichi tikhulupirira kuti munachokera kwa Mulungu. Mwanjira ina Yesu Khristu ndi pamene amamasulira mapeto ake kuti akwako ine nachoka kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndipo anakhulupirira apo ndezi kufika bwino kuti mwanjira ina ophunzirawa sizamafotokoza Yesu Mzimu wachoonadi yebo sizinayi chifanizo chachikulu. Ndikwamba tunokambira chapter 13-15-16 ndi nkhani imodzi yomwe. So mu chapter 16 ndi pamene so amamasula kuti ine ndi amene ndinadza kuchokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Yesu amamasula ophunzira kuti no iyeyo ndi amene anadza kuchokera kwa ndani. Amachitena Mzimu ndiye ndani? Ndiye iyeyo. Ndi ophunzira anamva ndipo anaona amande zatani zamveka. Ndibone zina zimene Yesu Khristu anafotokoza. Yohane 16:3 no koma atadza iyeyo Mzimu wachoonadi adzatsogolera inu mchoonadi chonse, pakuti sadzalankhula za iye mwini koma zinthu zonse adzazimva adzazilankhula, ndipo zinthu zili nkudza adzakulalikirani. Mwanjira ina Mzimu Woyera sadzalankhula za ndani? Za iye mwini. Adzalankhula zinthu zokhazo khumi zimene wadani wamva. Nawo mufuna tipange compare ndi Yesu Khristu. Yohane 14:10 ati
sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine. Mwa amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate okhala mwa ine achitira ntchitonso. Tiona ndani Yesu Khristu akufotokoza natu chimene akuyankhula iyeyo akuyankhula ndi ndani? Atate. Sakuyankhula za iye mwini iye. Mzimu Woyera sikuyankhula za ndani? Za iye okha, koma zinthu zonse zimene azazimva. Mwanjira ina tikamaona chivumbulutso 1 ati chivumbulutso cha Atate chimene anachipereka kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Yesu ndi amene akuchitenga chivumbulutso mpasa ngelo ndi kuchiuza kwa Yohane. Mwanjira ina Yesu sakuyankhula za iye mwini, akutenga zonse zimene Atate ampasa ndi kupasa kwa ndani? Kwa inu ndi ine. Mwanjira ina mzimu wachoonadi amene ali Yesu Khristu chomwe akutiuza ife chimene Atate akutani akumuwuza. So izi nzosanga mukuvesa tuno mzimu Woyera ndiye ndani? Ndiye Yesu Khristu, palibenso winanso iye. Tetibize nene pa Yohane 16:28 mpaka 30 tiwerenge chiche wanu usati NT version. Akuti no, ndinatuluka mwa Atate ndipo ndadza ku dziko lapansi, ndilisiyanso dziko lapansi ndipo ndipita kwa Atate. Akhulupirira akuphunzira ake ananena, onani tsopano mulankhula zomveka ndipo mulibe kunena chiphipiriso. Tsopano tidziwa kuti mudziwa zonse ndipo mulibe kusowa kuti wina akafunse inu. Mwa ichi tikhulupirira inu munatuluka kwa Mulungu. Mwanjena anthu awawa Yesu anawuza, anamaliza kufotokoza fanizo la nkhoswe tikamaza khoso kabaza fanizo ajani la nkhoswe. Tsopano kuno Yesu akwaza kuno ndinatuluka mwa Atate ndipo ndidza ku dziko lapansi. Mwanjena Yesu akufunsa kuno iye anatuluka, he proceeded from the Father, anatuluka mwa Atate kutadza nthawizo kenaka papa pamene amadza muchani mu dziko. Ndi anthu ananata papa tikhulupirira kuti munatuluka kwa ndani? Kwa Mulungu. Anthu anakhulupirira amene amakamba zakhoso atuluka kwa Atate. Yesu ndi amene anatuluka kwa ndani? Kwa Atate. So ichi ndi chimene Yesu Khristu amafotokozera, chimene ndithu kwa iwo anthu anasangalala kwambiri. Mateyu 28:20 no, ndikuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu, ndipo onani ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Yesu Khristu ndi amene ali nawo anthuwa nthawi zonse, ali nawo nthawi kuzera mwachani? Kuzera mwa nkhoswe. Mzimuyo ndi Yesu Khristu amene akuwaphunzitsa, ndiye iye amene angafotokoze china chonse bwinobwino. So tiona nayo kuno Yohane 7:37-39 akutiuza ife chitena chapadera. Akunena kuti no, koma tsiku lomalizira lalikulu la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe. Iye okhulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Koma ichi anati za mzimu amene wakukhulupirira iye anati adzalandire, pakuti mzimu panalibe pamenepo chifukwa Yesu sanayembekezera pa nthawi pomwepo. Tiona nato Yesu Khristu, tiona mavesiwo mwina tiwerenge vesi ina kuti ingaveke bwino. Chimoso 17:5 tibwereraso, ndipo tsopano Atate inu lemekezani ine ndinu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu lisanakhale dziko lapansi. Mwanjinena tikamakamba za ulemerero umene Yesu Khristu anali nawo ndi Atate pamene Yesu Khristu anabadwa mu nthawi za nthawi chochinyanjani, Atate anamudzoza iye ndi Mzimu Woyera. Chifukwa chimenechi Yesu Khristu kulonda wapezeka pena uliponse. So Mzimu Woyera umene uli mwa Atate ndi umene uliso mwandani? Mwa Khristu Yesu. Ndiye pamenepa Yesu Khristu pamene anabadwa anali ndi moyo wa Mulungu komanso anazozedwanso ndi Mzimu Woyera. Tiona mphunziranso kulomo zonsezi. Ndipo tikuona amene kuna kuti pamene analenga zonse zongeda zonse zikukhala ndi moyo wake, zikukhala ndi mzimu umenewo kuti ukudzaza. Ora inu ndine tikutchera kachisa Mzimu Woyera 1 Korinto 3:6, Ezekiel 28:18 akamba za Lucifer tano anayipsa malako opatulika. Malo opatulika amakhala kache. So zonse zolengedwa zimakhala zikuzala ndi mzimu umenewo. Chifukwa chani? Chifukwa ndi Mulungu yekha amene ali wabwino, Mulungu yekha amene ali woyera. Ndiye kuti ife tikhala woyera zongedwa zikhale zoyera kuti ukhale security wafika khanano zonse zikhali ni mzimu andani wa Mulungu. So ulemerero umenewo ndi umene unalipo kuyambira nthawi za nthawi. Ndiye kuchipanga njanso kale munthu atamwalira, so munthu atachimwa anthu ndiwamba kumwalira chifukwa cha uchimo chichitika chani? Anthu onse amene amakhazikika mu chikhulupiriro amalandira mzimu wa Mulungu. Okay? Mzimu umene wa Mulungu umapereka na motani? Chifukwa Yesu anazozeda mzimu umene umapereka kuzera mwandani? Mwa Yesu Khristu. Ndiye pamene ali munthu Yesu Khristu chichitika chani? Sangakhalenso pena paliponse kuzera mwa mzimu umenewo. Ayi. Atabwera pa dziko lapansi pano Yesu Khristu wagonjetsa. Tibwere ni Yohane chapter 17, Yohane 7:37. Yesu Khristu wagonjetsa tchimo. Akuona kuti zonse zimene
munthu amafunika achite wazichita ndikukwanisa moyo wachiyero, moyo umene uli wotembenukira kwa Mulungu monga katidwe alitembenuka kudzuwa, moyo okhawa umene unayanjana ndi Mulungu kotheratu. Ndakuteno moyo umeneyo ndikupasani. Ndakunena kuti amene ali ndi ludzu, amene akufundisa chipulumutso abwere kwa ndani? Kwa ine. Ndikumwa madzi, koma akunena kuti madzi amene wawa panalibepo. Madzi amene ndati ati Mzimu Woyera. Mzimu Woyera panalibe, Mzimu Woyera panalibepo bwanji akuluakulu. Chifukwa ina kuti moyo umenewo kuyamba chakale anthu onse amene amalanda Mzimu Woyera samalandira moyo wosatha. Chifukwa moyo umenewu umafunika uchite Yesu abwere azaukonza, akaukonza kena kuti apirike kwa ine. Mwachitana anthu aja amalandira Mzimu Woyera amatha kukhala ndi chiyero, okay? Komano samatha kubadwanso masopano, right? Tiona zimenezi. Ndiye pa nthawi imeneyi tikuona ndichonena kuti anthu onse achipangano chakale amalandira Mzimu wa Mulungu, right? Koma moyo osatha ameneyo, moyo umene Yesu Khristu anabwera kuzakonza panalibepo nthawi imeneyo. Ndiye Pentekoste inasintha kaperekedwe kachani ka Mzimu Woyera, kuti Yesu Khristu amene wagonjetsa tchimo chimafunika chichitike amafunika alemekezedwe kaye. Kenako moyo umene waukonza papa akazozedwa atha kupereka kwa ine, kuti pamene pakwera Mzimu mumene momo mukhale kupezeka kwa Mulungu komanso kupezeka kwa ndani? Kwa Mwana. Zimenezi tikuzitcha Nkhosi. Kona Nkhosi kuchipangano chakale kunalibepo, kunali chabe Mzimu wa Mulungu. Nkhosi yakimira ndati ndi moyo wogonjetsa wa Yesu Khristu umene anakhala pa dziko lapansi. So Nkhosi ndi imene ikubwera kuzera mwa Yesu Khristu after atagonjetsa tchimo. Tionene pa Yohane 16:7 akuti koma ndinena ine choonadi ndi inu ichi, kuyenera kwa inu ine kuti ndichoke ine, pakuti ngati sindichoka Nkhoseyo sadzadza kwa inu, koma ngati ndipita ndidzamtuma iye kwa inu. Mwachitana Yesu anakuwa ngati sindichoka Nkhoseyo sadza ukwana akuti chani? Madziwa mubwere mumwe, madziwa ni Mzimu Woyera, koma Mzimu Woyera palibepo chifukwa tisinalemekeze. Akuti ngati sindichoka ndiye kuti Nkhoseyo sadza. Mwanjirena pamene Yesu akuchoka kukwera kumwamba chochitika chani? Afunika akazozedwe, afunika akalandire chani? Mzimu Woyera. Afunika akazozedwe pamene akulandira Mzimu Woyera wa Atate, pamenepo atausanulira Mzimu umeneyo kwa inu ndi ineyo. Chimenechi chimene atasanulira kwa ifeyo chimene chikutchedwa kuti Nkhoswe, Mzimu Woyera umene ukubwera ndi moyo wa Yesu Khristu wogonjetsa, moyo umene ungapulumutse. Tione mene pa Yohane 17:5 patuno, ndipo tsopano Atate inu lemekezani ine ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu isanakhale dziko lapansi. Tikulenga chizungu pamene pakuti mulemekeze ine ndi inu nokha, akamba glorify me with thine own self, God's own self. Paja amati Mulungu ndiye ndani? Mulungu ndiye Mzimu. Mwanjerena Yesu Khristu amafuna Atate amulemekeze iye ndi Mzimu Woyera, right? Tupitirize pamene pakuti cha Machitidwe chapter 2:16 pamene pakuti koma ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli, ndipo udzali masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha Mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana amuna ndi akazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya, ndi akulu anu adzalota maloto, ndiponso pa akapolo anga ndi pa adzakazi anga masiku awa adzathira cha Mzimu wanga ndipo adzanenera. Mwanjirera Mulungu akuti adzathira cha Mzimu wake paliyense. Kodi chimenechi sichinachitike m'chipangano chakale? Ayi, sizinachitike. Chimene akuchikamba apa chinali chinthu choloseredwa chimene chimakhudza chipulumutso cha inu ndi ineyo. Tionene pa Machitidwe chapter 2:32 ndi 33 akuti ndipo Yesu ameneyo Mulungu anamukisa za ichi tili mboni tonse. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu, nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanula ichi chimene inu mupenya ndi mumva. Mwanjirena Yesu Khristu anakwera kuti kumwamba. Pamene anakwera kumwamba chitika chani? Atate akumuzoza iye ndi chani? Ndi Mzimu Woyera, right? Pamene akumuzoza iye ndi Mzimu Woyera chitika chani? Iye akutsanula chimenechi kwa ifeyo. Nkhoswe wadza, Nkhoswe waradi wadza. Amen. Lonjezano limene anapereka kwambiri nthawi ya Yoweli, chimene Mulungu amafunisisa kuchita, kutsanula Mzimu wake paliyense kuti anthu akapulumutsidwe, chichitika mwa Yesu Khristu. Adamu woyamba ndi amene anamalitsa ife peze mvutuli. Pamene pakubwera Adamu wachiwiri, ndiye tonse tikubadwa mwa Adamu woyambayo, koma tifuna tibadenso kachiwiri, tibadenso mwa Adamu wachiwiri pamene Yesu Nkhoswe yathu amene akutipulumutsa. Amen. Masalimo 139:7-8 aona ndizapita kuti kuzembera mzimu wanu, kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu,
ndikakwera kumwamba, ndikawera kunka kumwamba muli komweko, kapena ndizaziyala kokeni tonani muli komweko. Mwanjirena Mulungu amapezeka kuti ngokusukuzira mwanyani mwa mzimu wake. Ndizapita kuti kuzemba mzimu wanu kapena kuthayira kuzembera nkhope yanu. Mwanjirena nkhope ya Mulungu ndikupezeka kwa Mulungu. Pamene pali mzimu wake pali kupezeka kwa ndani? Kwa Mulungu. So Yesu Khristu ngati munthu sizidakathika kuti apezeke pena paliponse. Amafunika kuti akwere kumwamba, akuti ngati sitichoka khosi Satani sabwera. Moyo palibepo, mzimu palibepo, chifukwa chani? Sinalemekezedwa. Mwanjirena sizikulumikizana pamodzi. Yesu amafunika atani? Azozedwe. Amafunika azozedwe. So tikutha kuona Masalimo 51:11 mzimu ena unalipo kuyambira kale pamene Salimu akulira amalira Davide uno, musanditaye kundichotsa pamaso pano, musandichotsere mzimu wanu. So pamaso pa Yehova tikukamba za mzimu ena. So tikabwera pamaso pa Yehova, tikabwera kuti tikukamwana ndi Mulungu, tikukumana pamene pali mzimu wake. Mwanjirena tikuthanso kuona kuti mzimu wa Mulungu umakhala ngati mwa ife, right? So tionana kuti chinthu chimenechi ndichitabadadera pamene akhristu akumana pamodzi. Yesu anawuza kuti pamene pali atatu zimangaso lipati ulipopo, right? So tikutaona kuti Davide anazindikira kuti pamaso pa Yehova pamene pali mzimu wake. So ndithu mzimu ena unalipo kale, koma Yesu akuti mzimu ena panalibepo. Mwanjirena Nkhosa panalibepo, moyo wogonjetsa umene mwa Yesu panalibepo nthawi imeneyo, right? So Yeremiya 23:23-24 anakuti kodi ndine Mulungu wapafupi ati Yehova, si Mulungu wapatali? Kodi munthu angathe kubisala mobisika kuti ndisamuone iye ati Yehova? Kodi ine sindidzala kumwamba ndi dziko lapansi ati Yehova? Mwanjirena ati ndi Yehova amene amadzala kumwamba ndi dziko lapansi. Mwanjirena kupanga filu, tikaona botolo ilili ndalipanga filu ndi madzi, yazadza ndi madzi. Mwanjira ina ndi Atate amene amadzala konse kudzera mwachani? Mwa mzimu wake. Koma Yesu Khristu pamene anagonjetsa, moyo wogonjetsa naye mwa iye yekha, amafunika azozedwe. Tiyantona pamene pa Efeso chapter 4:9 ndi 10 imatisakasa kwambiri kuti chani? Koma ichi chakuti anakwera nchiyani? Nanga komatu anatsikiranso kumadera akunsi kwa dziko. Iye wotsikayo ndiye yemwenso anakwera popitirira miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Mwanjirena Yesu Khristu nayenso anakwera kumwamba chonga akadzaze chani? Zinthu zonse. Ndipo mukapitiriza Efeso chapter 4:11, 12, 13 mona ndi iye ndi amene akupereka mphaso kuti anthu akakhale ndi mphaso za mzimu ena, kamena tikuti machiritso ndi zina zonena. Amapanga zonse ndi Yesu Khristu. Tikapita 1 Korinto chapter 12 akuti ife ndi Ambuye mmodzi, mzimu mmodzi amene akupereka zonse. So ndi Yesu Khristu amene akupereka zonse, right? Tikaona ndithu ma versions ena achizungu, New Living Translation imene anayimasula njira aona kuti ndipo tsikayo yemwenso ndiye amene anakwera pamwamba pa miyamba yonse kuti akadzaze chilengedwe chonse ndi iye yekha, right? Mwakuti chilengedweyo ndi universe. So mene Atate amadzazira universe yonse ndiye Yesu Khristu nsona Yesu amafuna akadzaze konse. Tikaona MSG imene amasula njira aona kuti Efeso 4:10 ndipo iye amene adatsika ndiye amene adakwera kumwamba anapereka mphaso kumwamba ndi pansi, nadzaza kumwamba ndi mphaso zake. Mwanjirena ndi Yesuyo amene anazozedwa, amene anakwera ndipo panopa ali kumwamba, koma anakutha kuti dzadza inu ndine ndi mzimu wake. Amplified version Ephesians 4:10 anakuti iwo tsika ali yemweyo, iye amenenso anakwera pamwamba pa miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse kuyambira pansi kufikira kumwamba. Mwanjirena ndi Yesu Khristu amene akupanga filu konse pamene akuzozedwa ndi mzimu woyera, atha kudzaza inu ndi ine ndi moyo wake wabwino, moyo wake wogonjetsa, right? Efeso 4:11-12 ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi, ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki, kumangirira thupi la Khristu. Mwanjirena tikamakamba mphaso za mzimu woyera akuzipereka ndani? Ndi Yesu Khristu, right? Tikaona Chimbuso 5:6 akamba za mwana wankhosa amene ali ndi maso 6, amene pepa 9 maso 7, aiso nyanga 7, maso 6 ameneyo, maso 7 ameneyo akuchitoza pa Chimbuso 5:6 kuti ndiyo mizimu isanu ndi iwiri. So ndi Yesu Khristu amene akutumiza ati mizimu isanu ndi iwiri yazovala kasi. Ndi Yesu Khristu amene akupereka mphaso. Ndi Yesu Khristu amene ali ndithu mzimu woyera. Yesu Khristu ndiye Nkhosweyo. 1 Korinto 12:45 ndipo pali mphotho zosiyanasiyana koma mzimu yemweyo,
ndipo pali mauti mosiyana koma ambuye yemweyo. Ambuyeyo ndiye ndani? Ndiye mzimuyo. Paulo ananena choncho. Mwana Korinto 8:6 pali ambuye mmodzi. 2 Korinto 3:17-18 akutiuza ife ambuye ndiye ndani? Mzimuyo. So pali ambuye mmodzi, palinso mzimu ngati mmodzi, ndi Yesu Khristu amene akuchita zonsezi. So 1 Korinto 12:8-9 uno pakuti kwa mmodzi kwapasidwa mwa mzimu mawu anzeru, koma kwa anzake mawu achidziwitso monga mwa mzimu yemweyo. Kwa wina chikhulupiriro mwa mzimu yemweyo, ndi kwa wina mphatso zamachiritso mwa mzimu mmodzi. So ndi Yesu amene akupereka zonsezi, si winanso iyayi. Machitidwe 20:27-28 akunena kuti no, pakuti sindakubisirani pakulalikirani uphungu wonse wa Mulungu. Tadzichenjerani nokha ndi gulu lonse pamenepo Mzimu Woyera anakuyikani woyang'anira kuti muwete ekleziya wa Mulungu umene anawugula ndi mwazi wa Iye. Tisaona kuti pamene Yesu anauka anamuza Petro ndikondana kosenawa. Petro anakhonyana, ambuye ndinomuziwa. Ndanamuza ati udyese nkhosa zanga. Anafunsa Petro ndikonda kuposa onsewa. Petro anayankha, ambuye muziwa zonse. Ndanamuza kuwete nkhosa. Anafunsa kachitatu, kenako Petro anatani? Anakhumudwa. Koma mafuna kuti no Petro aziwe kuti no azizikayikira, asamazidalira yekha, azidalira panani? Pa Yesu Khristu. So ndi Yesu amene akuwauza ophunzira kuti no awete chani nkhosa zake. Koma apa kuti chani? Ni Mzimu Woyera. So tionani Mzimu Woyera ndiye ndani? Ndi Yesu Khristu. Ndipo akunena kuti no kuti ati yani Mzimu Woyera ndi amene anakusiyana muyang'anire. Mzimu Woyera anakuyikani woyang'anira kuti muwete ekleziya wa Mulungu umene anawugula ndi mwazi wa yekha. So Mzimu Woyera anawugula ekleziya ndi mwazi wa ndani? Wa yekha. Ni mzimuyo amene ali Yesu. So verse lili clear, verse manisangaso kwambiri. So Machitidwe 12:4 no, ndipo pamenepo Petro adakwera kudza ku Yerusalemu. Iwo andulira natsutsana naye nanena kuti munalowa kwa anthu osadulidwa ndi kudya nawo. Koma Petro anayamba kuwafotokozera chisogolere nanena. Muona? So tonano Petro anapeza no ndimakufuna kufotokoza chinthu ichi. Tonano muchipangano chakale Mulungu anthu ake osankhika nayi ndani? Ayuda. Komano tonana kuti no chimene chinayi ndithu chifanizo chinano anthu osazakhala osankhika mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu iye ndithu ameneyu amene ali mbewu ya Abrahamu. Onse amene akubadwa mwa Abrahamu akutchedwa Ayuda. Fatano sali Muyuda amene ali kunja. Roma chapter 2:27 mpaka mapeto ati Ayuda sa amene ali kunja koma naye ali mtima. Mdulidwe siwa ziwalo komano wachani mwa mtima. So amene akubadwa mwa Yesu Khristu ndi Ayuda adi ndi anthu osankhika kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu, mwa chikhulupiriro. So anthu amene wawa tiona kuyambira nthawi imeneyi Petro akuti anatenga uthenga ndipita nawo kwa ndani? Kwa amitundu, inu ndi ine. Ifeni kupezeka osankhika kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Adamu wachingati? Wachiwiri. Tikatsamira pa iye nafenso tikusankhika ndithu mu makomedwe amene wawa. Inu ndi ine ndithu tikufunika tilandire Nkhoswe imeneyi amene ali ndani? Amene ali Yesu Khristu. Mafuna tiwerenge verse yathu yomaliza imene yopezeka pa 1 Yohane 2 verse yake 1 akuno tiana tanga izi ndikulemberani kuti musachimwe, ndipo akachimwa wina Nkhoswe tili naye kwa Atate ndi Yesu Khristu wolungama. Ndimafuna kuyephera mphongo nati no mawu kuti Nkhoswe anakisena chinthu ndi munthu mmodzi yekha m'Baibulo. Sikafolo m'buku la Yohane komanso kafolo m'buku limeneli. Ndi mawu amenewa oti Nkhoswe mu Greek amati parakletos. Okay, anagwiza ntchito kafolo ndiye Yohane yekha. Ndiye kafolo m'buku la Yohane kamodzi ngati ka 5. So Yohane sanabise. Nkhoswe ndiye ndani? Ndiye mzimuyo. So chichapa pa chinafotokoza mlifono mawu Nkhoswe amene ndi parakletos mu original Greek. So ndithudi ndikulalika kwa inu kuti no Yesu Khristu ndiye Nkhoswe wanu. Ngamulandire iye chifukwa ndi amene tikakhalira chimwa ndi amene yekhayo amene angati anjanjinise ndi ndani? Ndi Mulungu wathu. Mukuyenda iye ndi amene angatiphunzitse zonse chifukwa tisayankhula za yekha, akuyankhula zokha zimene Atate wamuwuza. Mulungu akudaliseni ndithu inayi phunziro lokoma kwambiri, phunziro limene lili pa mtima. Nayi ndife ku Streams of Light. Subscribe, panga like ndithu pa YouTube pamenepo kuti anthu ena azitha kupeza ma videos amene musavuta. Mulungu akudaliseni. Amen.